On chyba tak wali głową, bo zobaczył jakie zmiany są w H1, popatrzył. Najmniej śmieszny żart ostatni. Jesteśmy w lesie najdrożsi. To jest tak zwany Helmowy Jar. Legenda mówi, że tutaj miał być kręcony Władca Pierścieni i zastanawiali się pomiędzy tutaj lasem, a tam miasto widać, o. Zastanawiali się pomiędzy lasem tutaj pomorskim, oliwskim i to się, jak cię to Aga? Powiedz coś Aga o tym lesie. To chcieli wybrać albo ten, albo las w Miechowicach, no ale w końcu zdecydowali się kręcić, gdzie oni to kręcili? Ale co? Tutaj jest taka dziwna formacja korzeniowa, która nazywa się jak Aga? Korzeń. Ta formacja nazywa się jak cię swędzi korzeń, to weź się łożeń. A tam w oddali widać jaką Aga część miasta Gdańska? A to będzie... Sząbierki. I nie, żabianka nie. Widać falowiec. A my tam byli kiedyś chyba, nie, my byli Tak. przy Zielonej. Ale... My przy Zielonej byli. Zielony jest gdzieś... Czekaj, nie ruszaj, bo próbuję się zorientować. A tam chyba, a tam Kowolikowa robi obiad. Rolady będą. Albo zaspa to już może jest. Może Ale to już jest jajka. zaspa. O, a jak tu ładnie widać Polska czerwona. Złota Jesień, jesień, złota. Nie czerwona. A, przepraszam, czerwona to better dead than red. Biedronka. Aga mówi, że to jest Biedronka, ale ja Biedronkę znam. Czemu to ma białe kropki takie? Bo ma ospę. Widziałaś, Aga, że tu rosną takie małe palmy? No, poważnie. Tutaj natomiast legenda tego miejsca jest taka, że w zasadzie prawdopodobnie nie ma tu żadnej legendy, ale jest bardzo ładnie, to chciałem pokazać. Pomachaj, Aga. O. Sam Tomasz Kopyra tutaj był, bo browar Amber po godzinach, że przy wycince drzewa. Znaleźliśmy tutaj wielki grzyb, którego właściwości są, Aga, znane czy nieznane? Nie wiem w sumie, od czego są huby. Dobra, Jest uciekamy. karalne? Jak wrzucę ten film i potem po mnie przyjadą, to znaczy, że było. Patrzcie jak pięknie, normalnie człowiek sobie nie zdaje sprawy, że odejdzie od komputera i będzie ładnie też. Czy śląskie legendy mają zasięg do Pomorza? Aż, bo bym opowiedział śląską legendę. Aga, mają czy nie? Skąd mam wiedzieć? No to jest taka legenda, że w takim miejscu mieszka utopek. I jak się popatrzy do wody, to ten utopek chyta za nogę i do wody wciąga i zostajesz utopkiem. Ja będę opowiadał teraz tradycyjną pomorską gdańską legendę. Kiedy w roku 1236 przybył tutaj sam cesarz, to tuptały konie i wskutek tego z ziemi wylazły takie olbrzymie krety i cesarza pożarły. I tu są zbulwiona ziemia przez krety pomorskie giganty.